Pamiarsa, vaksinasi booster kaping kalih utawi dosis kaping pat COVID-19 sampun kalimbakang majeng langkungan 50.000 diri utawi sawatara 10% majeng krama Kota Denpasar. Asapunika taler vaksin dosis kapertama sampun katrima olih langkungan 900-an diri, dosis kaping kalih antuk 800-an diri, miwah dosis ketiga majeng 500-an diri. Kabid Pelayanan Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Kota Denpasar, Anak Agung Ngurah Gede Dharma Yuda maosang, pamekas antuk pamargi vaksinasi booster kaping kalih, uratian krama dahat ageng, nanging kawéntenan stok vaksinasi mawates, punika mawinan rauh mangkin kantun ngantosang distribusi vaksin. Asapunika taler, Wakil Wali Kota Denpasar I Kadek Agus Arya Wibawa nyelehin pamargi vaksinasi booster kapertama miwah kaping kalih sané mamargi ring Balai Banjar Tanjung Bungkak Kelod, Kecamatan Denpasar Timur, rahina Reditine lintang. Parikrama vaksinasi puniki mamargi wantah prakanti pentaraning Pemkot Denpasar, Desa Sumerta Kelod, Banjar Tanjung Bungkak Kelod, Polresta Denpasar saha Polsek Dentim. Wawali Arya Wibawa maosang, rauh mangkin kasus COVID-19 ring Kota Denpasar sampun tedun. Katah taler kapanggih nénten wénten kasus positif COVID-19 arahina. Duaning asapunika, paiketan dané ngicénin apresiasi majeng krama sané sampun sumaken antuk ngamargiang vaksinasi booster, inggihan sané kapertama utawi kaping kalih, indiké inucap pinaka pamargi preventif berkelanjutan. Bisnis Bali nguningayang.